Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 2024 hk'awꞈ April ha pa 8 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16. Nawˬ hui yawˬ hk'e hpehꞈ leh ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Hk'e te leh, vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh, aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ tawꞈ ma taˇ cawˬ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, vuiˬ nyiˇ shehˆ hkeh tawˇ chi hk'e te yaw daꞈ ve yoˬ ceˇ. Vuiˬ naˆ lonˉ teˇ hkeh awˬ yawˇ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ lehˬ vaiˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ, awˬ tawꞈ ma kaꞈ heh jaˇ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo vuiˬ law hpu lonˉ teˇ hkeh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˬ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ ve, maˇ ca yaꞈ la k'o, maˇ ca yaꞈ, ngaˬ ca yaꞈ la k'oˆ leh puiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hehˆ dawˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ vuiˬ teˇ hkeh chi awˬ yawˇ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ teˇ k'o awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Shu ngaˬ dawˆ laˇ kaꞈ shu hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ teꞈ chiˉ teˇ hk'awꞈ maˇ g'a. Ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ chi hk'aˇ juˬ teˇ maˬ pfuhˇ leh tawˆ la ve yoˬ. Hk'aˇ juˬ teˇ maˬ pfuhˇ leh tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hk'aˇ juˬ hk'aw lo vuiˬ nyiˇ hkeh dawˆ kuiˬ a law ceˇ. Oˇ htaˇ, chi hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ vuiˬ shehˆ hkeh mawˬ aˉ ve, vuiˬ naˆ teˇ hkeh mawˬ ve, vuiˬ law hpu teˇ hkeh mawˬ ve, iˉ kaˆ vuiˬ teˇ hkeh mawˬ ve, vuiˬ naˆ chi awˬ chaw htaꞈ yaꞈ la ve vaiˇ jaˇ ve awˬ tawꞈ ma cawˬ ve tehꞈ dawˇ leh yawˇ kaꞈ ngaˬ dawˆ pehˍ piˇ ve, vuiˬ law hpu kaꞈ chi chaw htaꞈ hehˆ dawˬ la ve chi maˇ hpehꞈ, chaw htaꞈ yaꞈ la ve tehꞈ leh ngaˬ hehˆ dawˬ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ vuiˬ teˇ ceuˬ chaw chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve pa taw hpehˇ baˬ piˇ ve, vuiˬ chi nyiˇ hkeh ceh dawˆ chiˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw oˇ ve chi yawˇ hk'aˇ juˬ hk'aw keu a ve vuiˬ law hpu leh vuiˬ naˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn ehˉ chi ve a, chi sehˉ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve shu aꞈ yaꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shu htaꞈ naˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ shu ve canˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ hui lehˬ yawˬ hk'e hpehꞈ leh veꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ yawˬ ehˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'a k'ai ve awˬ ti chi awˬ hk'aw lo veꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ cheꞈ jaˇ ve, yawˇ hui htaꞈ yaꞈ tuˬ ve, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ lehˉ ve teˇ ceuˬ k'o vuiˬ hk'e le k'ai leh, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve maˇ yaꞈ puiˉ ve k'o aˉ pui k'aꞈ hk'e le nawˬ hui nyi ma taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ yawˬ ehˉ hk'e le nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, aˉ pui k'aꞈ hk'e le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw leh veˬ hk'e le ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo g'a chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ laꞈ lehˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve tawˇ yaw hkawˇ chi shu awˬ pon na haˍ na haˍ ve tawˇ shaˆ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve chi shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ leh nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ lehˬ aˉ pui k'aꞈ maˇ heˆ, nawˬ lehˬ yawˬ ehˉ maˇ heˆ, nawˬ lehˬ veˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, yawˬ ehˉ hk'e nyi ma nuˇ nehˬ ve leh aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, chi hk'e le ve chaw maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ k'o Yoˇsehꞈ ehˉ tehꞈ k'oˆ lo. Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ, yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ pa haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ, shu htaꞈ maˇ yaꞈ ve, shu htaꞈ maˇ yaꞈ, shu htaꞈ yaꞈ meuˇ maˇ ca, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, shu htaꞈ maˇ hk'aiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ k'o haꞈ yuˬ maˇ g'a leh awˬ pa htaꞈ hto piˇ chehˇ ve teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ yawˇ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ te. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hkawˇ maˇ na leh maˇ hpehꞈ. Awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ leh yawˇ geh lo zuhꞈ la tuˬ k'oˆ a kaꞈ, awˬ shehˍ ma ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ a kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve k'o yawˇ maˇ te, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ maˇ te yaꞈ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ nyiˉ maˇ baˆ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te. Htawnˍ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'a te a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ yawˇ htaꞈ hpoˆ haꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha uˉ peunˍ a ve pa taw, G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ kaˬ lo chehˇ a kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ te. Yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve chaw chi teˇ maˬ awˬ kaˬ lo yawˇ g'a chehˇ kaꞈ shu htaꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ hk'awꞈ ve, nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ leh awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ suhˍ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ e, yawˇ ve awˬ pa, yawˇ ve awˬ e htaꞈ a yiˇ maˇ taˍ ve hk'e, yawˇ htaꞈ kaꞈ a yiˇ maˇ taˍ leh, yawˬ ehˉ hawˇ ve yehˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ shawˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi ma naˬ leh te luˬ piˇ ve nyi ma naˬ ve k'oˆ ve yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Sawˉluꞈ ve yehˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ kaꞈ Sawˉluꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a hkanˍ. G'a hpaw toˇ leh heh puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ kaꞈ, yawˇ chi shu awˬ pon awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ. Yawˇ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ pa taw shu naˬ tuˬ luˬ tuˬ awˬ pon yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te. Awˬ leh meuˇ k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve kaꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ maˇ tiˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu awˬ lawn kaꞈ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ-aw. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ-e htaˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ lo shu htaꞈ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ leh juˆ hpaˆ beˆ hpaˆ ve hk'aw maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ tuˬ te chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ ngaˬ hui te g'a k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve, vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh aˉ pui k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo haꞈ puiˉ tuˬ, haꞈ piˇ g'a tuˬ, na g'a piˇ puiˉ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon shu ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ, shu ngaˬ hui hk'e le Laˇ huˍ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ tuˬ maˇ loˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo nyi ma taˍ kuiˬ taˍ cawˇ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma te k'o, chi ve ngaˬ hui ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Mawˇ hawˉ saiˍ kuiˬ, mawˇ hawˉ chehˇ ve saiˍ teˇ maˬ lo chaw teˇ hpaˍ chi awˬ htehˉ te huˉ leh mawˇ vuiˬ tuˬ awˬ pon law chehˇ taˍ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ paˇ taˍ ve. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ paˇ ve pa taw leh, mawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ ve awˬ yaˇ paˍ kaꞈ, chi lawˬ lehꞈ paˍ g'aꞈ k'oˍ gaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ lawˬ lehꞈ paˍ g'aꞈ k'oˍ gaˇ ve, shawˍ baˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ te tcuh. Lawˬ lehꞈ paˍ ve awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ vuiˬ g'a ve pawˇ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve mawˇ htaꞈ vuiˬ ve hk'a lehꞈ htiˆ leh piˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ la sheˍ mehˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ yanˇ chi awˬ pa k'oˆ piˇ, Htoꞈ ma pa taw lawˬ lehꞈ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ sheˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ shehˍ hpaˇ chi k'oˆ ve, Yawˇ lawˬ lehꞈ paˍ teˇ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ geh ca vuiˬ la ve, neˇ maˇ te hawˇ ve aꞈ yawˇ hpu yuˬ leh vuiˬ caˇ ve. Chi pa taw yawˇ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ vuiˬ caˇ laˇ ve pa taw neˇ maˇ te hawˇ ve mawˇ peu-eˬ ve. Chi pa taw mawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, vuiˬ caˇ la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ fuiˍ tuˬ pehˍ tuˬ maˇ loˍ. Hk'a vuiˬ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chawˇ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, paw sha ve haˍ g'awˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ ve, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui taˇ fuiˍ taˇ pehˍ piˇ. Haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, taˇ heꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw na g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve, shu ve awˬ guiˬ k'uˉ hk'aw nawˬ maˇ loꞈ chehˇ a ceh, shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ nawˬ maˇ tcuhˉ a ve ceh, shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw shu ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ loꞈ chehˇ puiˉ htaˇ hehꞈ, shu g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a htaˇ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ piˇ g'a ve pa taw, shu ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teˇ nyi le le loꞈ-e leh hkanˍ caˇ puiˉ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve g'a gaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma teˇ cawˬ k'o, maˇ g'a laˇ k'o ngaˬ hui nyi ma haˍ g'awˇ ve pa taw, heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu aꞈ g'a piˇ tuˬ le, a shu loˍ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ maˇ yehˇ cawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ jaˇ ve pa taw a shu loˍ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ nyi-a leh, ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chiˇ maꞈ maꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. A shu geh kaꞈ g'a tuˬ ve taˇ dawˇ law. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a hawehˉ pawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a hawehˉ pawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ heˆ, pehˆ pehˆ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 4 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Tawˇ nu shaˉ nu yaw puiˉ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bawˬ ve, baw ve, hao ve, g'aˇ hpfuhˇ g'a pawehˇ te ve maˇ heˆ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. K'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ pon awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, nyi ma taˍ ve, chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ yaw ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ tawꞈ ma maˇ hpehꞈ piˇ laˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ shawˉ nawˬ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ haˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkuˆ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to htaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Nyi ma g'aꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ leh, teˇ nyi ma ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon awˬ tawꞈ ma maˇ hpehꞈ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. teˇ htaˇ, yehˬ awˬ naˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw, awˬ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, Aˍdanˍ awˬ ceˇ te daꞈ. Nawˬ hui miˬguiˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a peu-eˬ haꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Awˬ suhˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peu-eˬ sheˍ htaˇ, yehˬ awˬ naˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw, awˬ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, Aˍdanˍ awˬ ceˇ te daꞈ.